is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik doe niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank en drugs. Als je bitch wilt chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik doe niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank en drugs. Als je bitch wilt chillen en ze belt me, dan ga ik wel komen, want ik ben flexibel. Nu weet ik wat ik wil, nu sta ik voor de spiegel. Ik kan niet voor je liefde, we willen nog verdienen, maar ik ga nog een top op mijn zweten, grote grote ogen. Ik ga lekker, ik heb mijn schoenen vies verslapen, niet veel voor je. Echt op je ik ben met Ronnie Flex voor Rocco, extra de stem, op een sturen facturen. Oké, ik kan het ook in het Duits, ik kan het ook in het Duits. Zondag, als het chillen is het geen probleem, dan kom ik voorbij. Ik kom niet alleen, want ik heb stof. Und schnaps, ik heb stof. Und schnaps, als je bitch wilt chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb 3, 2, 1, alle dieren zijn niet handen naar MDMA. Je meid is een mond, zelfs gek, want je maakt geen blad voor de mond, maar rap voor me raam. Ze zullen het niet zijn als ze Blijf met me gaan, ik ben schrik op. Want kijk, kom maar binnen met z'n allen, je moet zonder de doen, alsof je moeder is vallen. Ik heb het dus zoals jij en ik kwam zelf een keer. En maar niet uit, man, ik vind het wel goed zo. Ik bel de meid en ik zeg kom langs bro. Misschien dat we niet die groep afloopt. Je rijdt bier en seks of zee langs. Hey, wilt chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik doe niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank en drugs. Als je bitch wilt chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Fuck de SGP, want ik heb chips en cola. Ik heb chips. Dames en heren, 5 jaar geleden stond ik in een buurthuis. Ik wil jullie allemaal bedanken voor deze mooie dag en deze mooie zonnige Friesland. Doe je best op school. Ja toch, laten we lekker dronken worden. Ik zie je douchen, je ziet er mooi uit. 3, 2, 1. Hey, nou ik heb 1, 2, 3, 4 pillen gebruikt en ik heb 1, 2, 3, 4 bitches in de ijs. 4 pillen, ja die liggen in de rij, want ik heb 1, 2, 3, 1. Nou ik heb 1, 2, 3, 4 pillen gebruikt en ik heb 1, 2, 3, 4 bitches in de ijs. 4 pillen, ja die liggen in de rij, want ik heb 1, 2, 3, 4 pillen gebruikt. Ja toch, mijn naam is Ronnie Flex, blijf jezelf, dank jullie wel allemaal. Ja toch, alle vrouwen die ouder zijn dan 18, pas op, pas op, ik kom eraan. Dames en heren, jongens en meisjes, fietsrockers, laat je nog één keertje horen. Ronnie Flex! Oké, wij gaan nog één keer een kwartiertje gaan wij, Joni bedankt, mijn naam is Ferdy, hier alles afbreken. Ik zeg, kom maar met me vibe!